Taza medidora. Measuring cup. Measuring cup. Usa una taza medidora para la harina. Use a measuring cup for the flour. Cucharadita. Teaspoon. Teaspoon. Añade una cucharadita de vainilla. Add 1 teaspoon of vanilla. Cucharada. Tablespoon. Tablespoon. Necesito una cucharada de azúcar. I need a tablespoon of sugar. Batidor. Whisk. Whisk. Usa el batidor para batir los huevos. Use the whisk to beat the eggs. Tazón para mezclar. Mixing bowl. Mixing bowl. Pon los ingredientes en un tazón grande para mezclar. Put the ingredients in a large mixing bowl. Espátula. Spatula. Spatula. Raspa el tazón con una espátula. Scrape the bowl with a spatula. Báscula. Scale. Scale. Pesa la mantequilla en la báscula. Weigh the butter on the scale. Horno. Oven. Oven. Precalienta el horno a 180 grados. Preheat the oven to 180 degrees. Bandeja de horno. Baking sheet. Baking sheet. Coloca las galletas en la bandeja de horno. Place the cookies on the baking sheet. Rodillo. Rolling pin. Rolling pin. Extiende la masa con un rodillo. Roll out the dough with a rolling pin. Tamiz. Sieve. Sieve. Tamiza la harina para quitar los grumos. Sieve the flour to remove lumps. Medir. To measure. To measure. Es importante medir correctamente. It is important to measure correctly. Mezclar. To mix. To mix. Mezcla los ingredientes secos. Mix the dry ingredients together. Hornear. To bake. To bake. Hornearemos el pastel por 1 hora. We will bake the cake for an hour. Revolver. To stir. To stir. Revuelve la mezcla suavemente. Stir the batter gently. Precalentar. To preheat. To preheat. No olvides precalentar el horno. Don't forget to preheat the oven. Pesar. To weigh. To weigh. Pesa el azúcar antes de añadirla. Weigh the sugar before adding it. Cernir. To sift. To sift. Cierne el cacao en polvo. Sift the cocoa powder. Engrasar. To grease. To grease. Engrasa el molde con mantequilla. Grease the pan with butter. Amasar. To knead. To knead. Amasa la masa por 10 minutos. Knead the dough for 10 minutes.
Gramo. Gram. Gram. La receta pide 200 gramos. The recipe calls for 200 grams. Mililitro. Milliliter. Milliliter. Mide 50 mililitros de leche. Measure 50 milliliters of milk. Pizca. Pinch. Pinch. Añade una pizca de sal. Add a pinch of salt. Masa. Dough. Dough. La masa está lista para hornear. The dough is ready to bake. Mezcla. Batter. Batter. Vierte la mezcla en el molde. Pour the batter into the pan. Receta. Recipe. Recipe. Sigue la receta paso a paso. Follow the recipe step by step. Ingredientes. Ingredients. Ingredients. Revisa todos los ingredientes primero. Check all the ingredients first. Temperatura. Temperature. Temperature. Revisa la temperatura del horno. Check the oven temperature. Temporizador. Timer. Timer. Pon el temporizador por 30 minutos. Set the timer for 30 minutes. Rejilla de enfriamiento. Cooling rack. Cooling rack. Coloca el pastel en una rejilla de enfriamiento. Place the cake on a cooling rack.